Hello, sopi u le naote, nadam jing u hinam? Tunin jong thusim thah khat ana ngaikhom kit tau hitin. Tunia thusim ina ngai diu chu ahile, ina het jing sau, lungset sangpen a ana kilungset, Romeo and Juliet kiti ahi. Athusim hin sun ahi ahile, isopi pau DM Joel Kipgen, editor, Ahsi Somleng ahi. Tun, aman ahin sut bang bangin ana ngaikhom kit tau hite. William Shakespeare in hiche thusim ana jihna lha kum 480 chenung vang chu ana hitai. Verona tulpi sunga lengchapa, Prince of Verona noidouva pang, milun Montague le Capulet chu akitomona lhun asang cheh cheh tan, ajona achun dougal mit in akimu lhun tai. Hijeh chun alang alanga anungjui ho le amite lhun chu kholai lamlhah dunga akimuto kom u jongle akinauvin, akisamto uvin, chilpo jong akiset dento liu jiuvin ahi. Chutobanga amani kitomona chu ajonan, khopi sunga cheng mite din hinkho nopmona le gentheina asolo tan ahi. Hijongle ahitin ahi. Jankhat milun Capulet chun a inmuna golnop loupi tah abolin, hia chun milen milal ho le lamthem, lasathem ho chule nungah gollhang melhoi tahtah ho chu akou uve. Hinla amelma Montague le amite vang akou pon ahi. Chuche golnop a chun melhoi le lamthem nungah Rosalind jong chu ajaove. Amanu chu Montague chapa Romeo'n adei le lungset pennu chu ahi. Adei val jeh a chun athipi nom liu jingin, janjing jong imu theilou khop ma chun Romeo'n Rosalind chu angolpi tho jing tai. Chutobanga Romeo'n adeinu chu jalaiya amelhoina jouse puma chun alame. Chumuna chun Romeo agalha nom ngei in, hijongle Capulet chu ama dia apa Montague melma ahi kit in, hahsa asa lheh jingin ahi, ajeh chu. Chumuna chun Romeo agalha nom ngei in, hijongle Capulet chu ama dia apa Montague melma ahi kit in, hahsa asa lheh jingin ahi, ajeh chu. Chumuna chu ache le Capulet mihon atha ding chu ageldoh kit ahi. Hijing jongle lungsetna chun alep joh himai tan tin Romeo'n aloite ni Benvolio le Mercutio chu akipoi in ajon tai. Alungtup deilhen bolna Capulet banquet chu amaho chun maitomna ti chu mask akitomun agasunglha tauve. Chutah a chun wow, melmu khahlou lanu chu Romeo mitchang a chun Rosalind sanga melhoi jo le alungset jo khat agamudoh pai liu jingin apetpet na chun adeh akisot liu jing tan ahi. Chutah a chun Romeo chu ama le ama jing jong akidatmo liu jing tan ahi, ajeh chu Rosalind ve dinga che ahin, hijongle chubanga melhoinu agamu a chun athin alunglaiya sihtuinu bangchan agalunglut tan ahi. Amanu chu apa melma kinneipu milun Capulet chanu Juliet chu ana hi. Romeo'n Juliet chu amumu a chun aloite ni jah a chun velhun temin, amanu khu kadeina le kalungsetnan Rosalind kalungset jouse alamang soh hel jing tai. Tua kache ding, kagahoulimpi tei ding ahi, tia agasei jouva chun Capulet tupa Tybalt chun Romeo o chu ajapai jingin, chuphat na chun, "Hei, ngaijun, Romeo oso kajai," tin achemjam chu akipat in Romeo chu hetup goldap din akigo tan ahi. Hinla Capulet in bol hih in, kin loupi nin thisan akiso ngai poi tin akhamchah tan ahi. Tybalt chu aphon net nut jingin, hiche evil Montague khu nikhat le vang tin avesot jelin adalha tai. Lam ho le golnop akichai phat na chun Romeo chu indan chunglam a chun ache touvin, amaitom pum a chun a iti a ana mu kha lou, adei le alungset nu kom chu ajon tan ahi. Romeo'n olchan akhut chu aga tuh in chuin, amai chu ama lama aga hijin chuin, Melhoinu, nangma tuh din lhing jou hih jongleng, kalungset nan eibolsah ahitai. Phamo sa hih in, namel kamu a pat in kalungsunga nang lungsetna adimset tai, hiche kalungsetna hi hinkho a ding ahitai, atidoh tan ahi. Juliet nungah nun Romeo chu lungdong tah chun sot tah chu asomai chu ave. Datmo um tah chu nungah nun jong apetpet na chun Romeo hoina le lungset mel aput chu amudoh pai jingin, alungthim le alhagao alamang pai jing tai. Hiche hi ahi Shakespeare lekhaji anatsahna chu. Hiche a kona chu first meet and love of first sight iti jiu chu hung kondoh ahi. Chuphat na chun Juliet chun nuihiu chan gollhangpa chu aga ven. Hoilam koitangpa somai ngoihiu nahi mo? Ahin mo atidoh phat na chun Romeo'n, keima nang lungsetna adimset jing Romeo kahi, atile Juliet in, Romeo, o Romeo, nasomai kamu masang a chun lungsetna ipi kana hepon, hinlah tun vang Romeo, namel a konin lungsetna altha chu kahedoh tai, tia aga sei jou jouva chun sohnumei maid servant khat ahung pai in, sohnumei nu chun, Juliet, Juliet, nanun hung loi in ahung ti pai e. Juliet aki acha tan, hijongle gollhangpa khut chu ol ol a chun aga keu lhan, chuin nuihiu cha chun aga ven, kanun eikou ve, che tange, bye, tin achedoh tai. Romeo in ache mang kahse a chun aveve jing nalai je. Romeo'n Juliet chedoh jouva chun sohnumei nu jah a chun, anu koi ham, tin adong e. Sohnumei nun, kate, nahet lou ham, kihoulim lhun a anu tunia kineipa loinu Mistress Capulet ahin, Capulet chanu Juliet ahi, atipeh e. Chutia ahin sei phat na chun Romeo akinsao jing e, ajeh chu apa melma ahi khah phat na chuti ahi. Romeo akigel tai. Hijongle Juliet alungsetna chu asanval tah jeh a chun nungchon lou khop ma athipi jing din akigel lha tai. Jan asot jo ache tai. Jan khangkim ana nai lam tan ahi. Romeo chu aloi teni toh inlam jon ta ding a chun Capulet in chu adalha tauve. Hijing jongle Juliet alungsetna chun jan khangkim jing jong aheimilsah tan, Romeo chun inlam jon talouva chun alungthim pumpi umna Capulet in chu ale jot kit tai. Khangkim noiya Romeo chu Capulet thogol a chun akaldoh in, Capulet in mai a chun achangseh a chun ading lele tan ahi. Chomkhat jouva chun Capulet kot chu ahung kison hongin, Romeo in aga vet le Juliet ahung doh pai e. Juliet jong chu lungsetna sung gilkel chule samang jal thei talouva Romeo ngaina le lungset jal a imu talouva hitia chu ngailen puldouva hinkho ana man kit ahije. Nungah nu Juliet chu Romeo alungsetna angai behseh jeh a chun achang a chun ama le ama akihoulimin hiti hin aseiyin ahi. Romeo, o Romeo, ipi dinga nang Montague chapa nahi kha hitam? Napa hin dalhan lang, namin jong khel jing tan ahin, nangman chutia nabol talou jongle keiman nangma kalungset jal in kapa Capulet min khel jing tange, ahin tile kot benga um Romeo chu khongai sot talouva chun aumna a kona chun, nadeidei, mina neikou jing tan, kei jong Romeo kahi nom tapoi, tia aga donbut pai jing le Juliet chu akinglap liu jingin achomang deh chet jing e. Aga vet ahile Romeo ana hitai. Chutia Romeo aga mu phat na chun Juliet chu ajah achan, amai a-amdoh liu jing tai. Seiding tomo man a chun, kalungsetna hi ipi ham ti neihet thempeh ding kanom e, tin ajachat jeh a chun tolam ave kon lhah e. Chupet tah a chun thangvah a kon chollhanu chu ahung vah imsel in, amani jong chu ahin salvah lhun e. Romeo ache phei jin, Juliet jah a chun, Ven, tin janlai lengnu chu aga koh in, kalunglaija lhathah bangin nahung vah tai, atile, Juliet jah cha pumpum a chun akihei jin, kei jong nang kalungset tah jeh in jan jing jong ka imu thei tapoi, ahin tidoh e. Akihoulim lhun chu Juliet jenle a pang soh numeinu chun ajah in, Juliet jah a chun, jan asot jo ache tai, khovah nai ding anai lam tai, hungin, hung kilupdoh tan, nanun hedoh le kei eipho ding ahi, ahung ti tai. Juliet agalut in hinlah ahung potdoh kit e. Sohnun akoulut kit loi jingin ahile ama jong agalut kit in, aum thei kit tapon, agapotdoh pai kit loi e. Hichu imadang vang ahipon, Romeo alungsetna chun akiseimosah ahitai. Romeo in jong adalha jou tapoi, sapten crazy love atiu chu hiding dan ahitai. Chuche jana achaina a chun Juliet in Romeo jah a hiti hin umkhovah jongle hin chimjou deh pong kate, atin aseiben. Neilungset monga ahile keima jong nangtoh kichen ding kanom tai. Jingle marriage bolna ding date fix bol a nahenga dia mi kahin sol ding ahitai, atile Romeo jong alung alhai tan, alungthim kipana'n adimset tan ahi. Hijeh chun chumuna kona chun apotdoh tan ahi. Romeo in inlam ajot le kho avah tai. O chamkang lai, phat melhoi, English gama English te ngaisang pen phat bih khat chu nahin, Verona tolpi honlei a chitin pah melhoi ho apah gamin, moltin lhangtin a jong chungleng vachate aham gam tai. English gama vacha jat khat, Kakko jong chu nangboh tina aham gam tai. Chamkang lai phat melhoi, Romeo le Juliet din pah bang kilungsetna chu ahung kichoi panin, melma Capulet vanchoi hiti jongle Romeo in lungsetna gamkhao bang alhunlut chu lanun, chuche gamkhao gui chu ana lui nem tai. Romeo in Juliet te in adalhah a ama inlam akile a chun kho ana vah lha tan, adan chu jan khovah hela Lord Capulet in a chu achanu Juliet toh kidei, kilungset jeh a kikhen kang lela chutia chu khovah den ana hi lhon tai. Romeo chu Juliet ngaina le lungsetna a adimset phat a chun, a in a che a galup ma kichol ding sang a chun, monastery kiti houbuh thing koma um Friar Lawrence kom chu ajon tan ahi. Friar kitipa hi Romeo dinga mi phatah le Romeo advisor khat jong chu ahije. Achungchona Romeo in apa banga agel mi khat chu ahi kit in ahi. Jingpi tah a chun Friar Lawrence jong chu ana thoudoh tan, pahcha honlei dunga pahcha ho lah a chun ana vah lelen ahi. Friar chun pahcha ho chu lou le ai a sem dia ana lokhom a, hitia chu ana kiselel ahije. Ijeh inem itile hiche miphapa Friar chu pahcha le thingna louna sutoh a, lou le ai semthem tah le hetna bukim nei mi jong chu ahi kit e. Friar chun jingkah matah Romeo aga mu a chun alung adong lheh jingin alungthim a, o, hichepa hi Rosalind alungsetna hin a imutmosah a jingkah matah a hi kei koma hung kit hita hi ati. Hinlah Romeo in Friar jah a chun Juliet alungsetna dan thu chu khao bang asut jo tan ahi. Romeo in Friar jah a, Pu, tu jingkah mama ahin Juliet toh nei gomdoh lhun tan, atin ahile, chutia ahin sei phat a chun Friar lungdong tah a chun ahung dahdoh in Romeo chu ahin ven ahi. Friar in Romeo jah a chun, O gollhang, nangman namit a bou Juliet chu nadei a, nalungthim a nalungset lou hi bouvinte, aga ti le Romeo in, Pu, keiman Juliet hi kalungthim apumpi a kalungset ahitai, ahin tidoh e. Chuteng Juliet jengin jong, aneisun lungsetna chu keima eipeh ahitai, atile chomkhat Friel chu thipbeh chun aumin ahi. Friel in alungthima agel chu Romeo le Juliet hi kicheng lhon le Lord Montague le Lord Capulet kah a boina jong kichai intin, chuteng khopi sunga chamna le lungmonna jong hung um tante tin agelin ahi. Hiche jeh a chun Romeo Juliet kichensah ding chu Friel chu akitep tan ahi. Ajeh chu Friar Lawrence hi monastery a church pastor khat ahi. Chupettah a chun Juliet a kona thupole ho ahung pai e. Romeo in jong message athot pai jenin, Juliet jah a lungsetnu, keiman Friar umna a nangma kana ngah tai, agana thei penin hung tan, kicheng ta hite ati. Hiche a chun Juliet agalhung pai in, Friar Lawrence in amani chu Pathen minin church a chun ana gomdoh lhon tan ahi. Friar Pathen henga ataona pipen chu, Pathen, amani kichen hin Verona khopi sunga chamna le lungmonna hin polut henlang, Lord Capulet le Lord Montague kah a kihetkhelna jong hin hin suthip hen tin ataovin ahi. Chutia kichenna kintheng akichai a chun, amani guhthima kicheng ahi jeh a chun, hichu amani kah a bou ahin, anu le apa teuvin ahetpeh pouve. Hijeh a chun Juliet jong agana thei pen a chun, a inlam jon a chun akile loi kit tan. Hia chun Juliet in Romeo jana guhthimcha agache a, alungdeipa Romeo toh aumkhom lhon ding chu angah tan ahi. Juliet in Romeo angai behseh jeh a chun phat chu sot asa dehset in phat le nikho che dan chu ol ol a che dehset toh abahsah jingin ahi. Ama din lungsetna chu gentheina ahung kipan tai. Hiche ni jingkah tah chun thaset umtah thilsoh khat ana umin ahi. Hichu hiti hi ahi. Benvolio le Mercutio chu Tybalt le Capulet miho phabep chutoh ana kimuto uvin, Tybalt hi Capulet tupa ahin, ama hi mi lungchom tah le mi lungkhoh tah khat chu ahi kit e. Tybalt chun Benvolio le Mercutio amu a chun, ajah lhon a nangni hi Montague chapa Romeo toh loi le gol chule Montague miho nahi lhon chu na, tin osang thim a chun agah seiyin ahile, Mercutio jong chu olmona neilou, mi lungchang pha khat ana hi jeh a chun aman jong kicha lou hel a chun Tybalt chu adonlut pai jingin ahile, hiche a kon a chun akah uva chun kiboina chu ahung kipan ngal tai. Chutia ana kiboi lai tah uva chun Tybalt in Romeo jong chu agah mu pai jinge. Romeo amu mu a chun Tybalt in Mercutio don talouva chun Romeo chu anailut tan ahi. Tybalt in Romeo jah a chun Valiant, mihatpa tin agah sam jing tai. Hijongle Romeo chu Tybalt toh kinah kibou ding anom tapon ahi. Ajeh chu Tybalt hi Julia te tupa ahi jeh a chutia chu akah uva boina asem nom lou ahitai. Amonga jong Romeo hi mi toh kinah kibou bol nom lou mi khat jong ahi je. Hijeh chun Romeo in Tybalt chu kichampi ding anom tan. Aman thuphalou sei sang a chun Good Capulet, Capulet miho lah a miphapa tin agah kou ve. Hinlah Tybalt chun Montague te avet nom lou jeh a chun chutia Romeo in thupha achoi jong chu angainom poi. Achemjam asat doh in kidelpi ding joh tin ajon nai tai. Hinlah Romeo vang atao kit in, hitobang kinahna ho hi bol ding anom poi. Chutia Romeo um phat na chun Mercutio in Romeo chu ameisan le Tybalt kicha ahisah in aman jong achemjam asat doh in Tybalt chu ajon phei tan ahi. Hiche a chun Mercutio le Tybalt chu chemjam a chun akivat to pan lhon tan ahile, ajona a chun Mercutio chu thisan pum a chun tol a alhuh in a-op den tan ahi. Chuphat na chun osang tah a chun Valian, vo mihatpa, tin Romeo chu ahung kipatdoh in, agolpa Mercutio huh dinga chun Tybalt chu ajon phei tan ahi. Romeo le Tybalt chu chemjam a akivatto lhon tan ahile Romeo'n Tybalt chu achemjam a chun avat khan, avat lhu den in Tybalt chu alhu lhom in apetpet na chun athidoh tai. Chupet tah chun mipi ahung kikhom pai jing un, Capulet le Montague jong chule aji teni jong chu ahiuve. Chomkhat jouva chun Prince of Verona lengchapa jong thilsohna mun chu agalhung pai tan ahi. Thilsoh agamu mu a chun lengchapa jong alunghang pai jing in, alungthim akisuhtang jou tapoi. Chuphat na chun lengchapa jong chun asei in, hitobang thil phalou boldoh pa Romeo hi nasatah a gotna peh ding ahi, ati pai jing e. Chule lengchapa chun Benvolio jah a akinah dalhun chu thu umdol sei din thu ape tan ahile, Benvolio in thu umdan asei jouva chun Capulet jinun atupa Tybalt thi chu apona behseh jing in, lengchapa jah a chun atoto bep gotna apeh dinga chun atao tan ahi. Alangkhat kit na Lady Montague ti chu Romeo nu jong atao kit in lengchapa jah a chun, kachapa, hinghoi teitei jin, tin atao kit tai. Chutah chun lengchapan thu kisei jouse chu angailhah in, chuin thu atanlha tan ahi. Hiche thu tanlhah chu hiti ahije, Romeo hi Verona khopi a kona kinodoh ding ahitai. Khopi sunga akhonung ti chu ama hi akimu kit le kithatna kisumang ding ahitai, tin aseilha tan ahi. Hiche thusoh chu Juliet din ana talo e, ajeh chu Romeo chu ama dinga guhthima alungset le aji chu ana hi ahitai. Ajipa toh a itih a akikhen lhon ding chu agel thei pon, puldou lhilunan ahinkho chun achup den tan. Alangkhat kit na atupa Tybalt thi jong chu ama lungthim atongkha lheh kit in ahi. Hijongle Tybalt pul adou sang a chun Romeo kinodoh pul adouna asang jo cheh tan ahi. Romeo toh chambang akikhen jing ding chu Juliet din Tybalt som thi sangin jong na asa jo tan ahi. Hichu lungset jeh ahibouve. Chutia Tybalt toh akidel a Tybalt athi jouva chun Romeo chu Friar Lawrence kom agajamlut tan ahi. Hia chun lengchapan achung thu atan chu akijahdoh tan ahi. Achung thim thu kilel cheng chu agel le, leiya hin sanga kholsin damnoi cham ding anom jo tai. Alungthim a chun, iti Juliet toh chambang kakikhen lhon ding hitam ti agel le, ama dinga chun lungjon thingbang asang e. Friar Lawrence in alhemin hinla, ama lhepbi hoi ahitapoi. Mingol ho bang a chun asam akiboh in, lhunglai a chun alhun akilih lele e. Romeo chu akap in, Friar jah a chun, Hepa, kalhan ding neisimpeh tan, keima leiset na kahin um tapoi, ati. Chupet tah chun Juliet na kon a chun letter ahung pai in ahile, hichun ama jong anahna a chun ama le ama akilhem lungmong dom tan ahi. Chomkhat lungmong a aum, ahung thip lhah dom phat a chun Friar in lunghang tah chun ahin sei in, Pasal khat nahi lou, ven, thil ho jouse ivet le, thutanpa chu mi lungset thim tah joh ahipou chu me, ati. Nangma damin naum in, nahing hoi je. Juliet jong adamin chule naji ahi. Nangma mi vangpha nahi kipah in, thanom in, cheer up, agah ti. Chutia Friar in ahin sei phat na chun, Romeo atha ahung kidodom in, alunggel ahung kilhamlha dom tan ahi. Chu apat na chun Friar in athumop ho chu phatah a jui dinga chun akigel lha tan ahi. Friar in asei in, jan ahi teng nangma Juliet koma chen lang galha tan. Chule Mantua a jamdoh tan. Hia chun ga um in lang, phat ahung phat na keiman thupha kahin thot kahsen, hia chun ga um tan. Thil jouse aphatna lama akile soh hel teng keiman nanu le napa kom hihen, chule Capulet kom hijongle, nangni kichen dan thu ho gaseipeh tange. Pathen in pha asah le kagel hi kalolhin ding kakinem e. Lengchapan itia ngaidam nahin chet em, ti ti thu ho phatseh a letel a kahin thot jing ding chule kahin lhamon jing ding nahi atile Romeo akipah lheh jing tan, hijeh a chun Friel in athumop bang nge chun Romeo chu aum tai. Jan noi a chun tungcholha jong avah pon. Meibol in vanthamjol atomsoh in kho ajing in mu athim in, van ahsi jong akimu poi, hijongle Romeo chu alungsetnu kom jona chun muthim lhangkhal noi a chun ache in, Capulet hon lei pahcha a kona chun akitholdoh in, Juliet pindan lam chu agalhung tan ahi. Hia chun kipah le thanom tah chun Romeo le Juliet jong akimuto lhon in, Juliet in mitlhi pum a chun Romeo chu aven chuin, Romeo jeh a chun, Romeo, ikhankho cheng hi kageldoh ji teng, kahinkho kinep lel nan adimset ji tan. Verona khopi nanungse a napot ding vang kagel ji teng o, kalungthim hi guikhao len tupat pon bang kanem lha ji tai. A itia hitia nangtoh umkhom ding kanom tange je, tin amitlhi alungtang thei tapoi. Romeo in adonbut in, lungsetnu, olmo hih in, nang lungset jeh in thi ding jong kaging tapoi, ati. Chutia Romeo in Mantua a ajamdoh ding koncha a chun Juliet toh khomil ma a chun chomkhat samang ajal khom lhon tan ahi. Kho ahung vah phat na chun Romeo in Juliet chu lunglhi pum a chun anungse in, jon nom hih beh jongle ama dia nelphai tabang gam Mantua ajon tai. Hia chun thuphat kahse dinga chun aga um tan ahi. Romeo chu akinodoh vang a chun dam a chun Mantua a aum e ti ageldoh ji teng, Juliet chu ama le ama akilhem dam jin, hinlah apan Juliet toh kicheng dinga chun mihaocha khat amin Count Paris alhenpeh joh tai. Count Paris hi mihaocha khat vang chu ahi nai. Marriage nikho chu Thursday nikho kitep u ahitan, hinlah Juliet in agel lou beh muna thil jouse akingap jing phat na chun alunggel asang tultul jing tan. Hijeh chun apa jah a chun, He pa, ji nei dingin chapang kahi nalai je, amo ati tan ahi. Juliet chun asei be nalai jin, chomkhat khongai tadih nge, lungset tah in nei phalpeh teitei jin atin ahile, hinlah apa Capulet anom tapoi. Ima jouse gontoh ahi nunga tampi seida tan. Katoh gon sukeh hih beh in atipeh tan ahi. Chutia Juliet apa toh akihoulim ni lhon chu Tuesday ana hitai. Capulet toh gon ho jouse ajona Romeo le Juliet dia chang bang khenna ding joh ahi gam tan. Juliet din ana behseh nin hinkho hi ipi ahi athupi dan asumil lou jing tai. Count Paris toh marriage abolna ding ni ni bou aum tan. Juliet alunggel asan val phat na chun gangtah a chun akigon, monastery a Friar Lawrence kom jona chun ache tai. Juliet jong Friar kom alhun na chun aman jong, Pu, nei khoton, atile amit a mitlhin adonbut pai jing e. Romeo toh iti kakikhen lhon ding ham, kagel thei poi, nei kithopin, akhuti lou le kei le kei kakitha a leiset hi kadalhah ding ahitai, atile Friar in adonbut pai in, thusa chu thusa khat a lhap ngai ja ahitai, ven, Juliet. Nachunga thil hung lhung ho suhlhap ahina dinga hi ichan thil hijat umthei hijongle pan nalah ngam ding hinam, atile Juliet in, Henge pu, Romeo kalungsetna a hin ima kichatna le gin kanei poi, ati tai. Friar in, Aphai, chuti chu ahitah a ahile khat sei tange. Tua kipah tah a nache ding, marriage bol ding chu thanom tah banga miho mitvet dia na um ding. Ahivanga jing nikho chu nakigopna lhun ding ahitah a ahile tuni lhah tabanga hiche kapeh ding lou hi nadon ding ahitai. Chutah le ven, pung nidan 42 chan nathi ding ahitai. Chuteng mi jousen athi a nagel diu, mihon nalung chu pouvin tin, napu napa golupna a Capulet lhan muna nagalupsah tauvinte. Chuteng keiman thupo le ho Romeo koma sol ing kating, thu umdan jouse seipeh tange. Nangma nidan 42 jou tah le hung khangdoh in natin, hung limdoh kit in natin, nahung khahdoh teng Romeo, nalungset pen chu nakoma nading intin, banjal a nasan ding, puldouna um kit talou ding, Mantua khopi a chun napuilut intin, hia chun lungdei toh kipana le nagi bang khen a um kit talou ding ahi, atile Juliet in chutia Alfred in asei chu kaplai nao bang ahung nui in, chuin, Pu, kakipah e, hichen lou man eikhoto nahi, kahinkhon mil jou ponge, tin Alfred in asempeh lou phil kiti chu akichoijin, a inlam jon a chun kipah tah chun ache tai. Hiche nikho chu Wednesday ni ahitan, Thursday ni le Count Paris toh marriage abol ding nikho chu ahitai. Khopi sunga mipite jouse marriage a dinga chun kigotna anei gamsuh hel tauvin, Lord Capulet jong paisa tamtah lutna chun kin gonna anei tai. Hinlah Juliet vang alungthim chu marriage bol din akigo himhim poi. Romeo toh akah suboi ding thil ho suhlhapna dia Alfred in lou asempeh chu don ding tijat umtah hijongle, chuche akichatna ho sanga lenjo chu Romeo alungsetna ahitah jeh a chun, bottle a um phil kiti Alfred lou sem chu Wednesday jan a chun adonlha tan ahi. Chutia aga donlhah jou a chun, athah tah a chun lungthim kichatna lentah ahin nei e. Chupet tah a chun agel chu, katahsa hi hung thi a chule kalungdamsa hi kapu kapa golupna mun a ahin koi diu ahitai. Hiche lhandap noi a chun gu le chang chule thilha lhadam dimset intin, nini joule kahung khahdoh a kachangseh a, chumun a hinkho kaman ding tia aga kingaito a chun, kichat le tijatna dimset jing tai. Hijongle o, hai bottle a lou phil adonlhah nungsang chu ahitai. Hichu Juliet in Romeo alungset dan mudoh khat chu ahitai. Hitichun ajing nikho ahung lhung tan. Thursday nikho ahitan, jingpi tah a chun Paris chun aji dingnu Juliet vil dinga chun agache e. Juliet alupna a kona gathoudoh dinga chun anu chu pindan lama agalut in, Juliet chu aga kou le, wow, Juliet lungdamsa joh ana hitai. Anu chu akinglap jingin, hoiya um jing jong ahitapoi. Count Paris jong jum le maimo in aumtan. Juliet nu le pa jong chu jum toh jachat toh puldou toh hitichun golvahna ding nikho chu jachat toh puldou toh hitichun golvahna ding nikho chu jum thetna puldou le lhilonnan akhen den tauve. Mounu chun loupi tah a houin theng ajotna ding ni a chun apu apa golupna Capulet lhan mun joh alungdamsa in ajon jo tan. Alfred in thilsoh ho jouse amit tah in agaven, ahesoh tan. Chutah chun Mantua a um Romeo kom lhun din agana thei pen a chun lekha ajih in thupole ho athot tai. Alfred a kona thudih lekha thot lhun masang nge a chun Juliet athi le lhana akikoidoh thu chu Romeo kom agalhung masa jo tan ahi. Ajeh chu Alfred a kona thudih lekha thot lhun masang nge a chun Juliet athi le lhana akikoidoh thu chu Romeo kom agalhung masa jo tan ahi. Ajeh chu Alfred in thu athot agalhun masang nge a chu mi khat in Mantua a um Romeo koma chu Juliet thi umdol chu Romeo ana hetsah masa kha ahije veuvin. Chuphat na chun Romeo chu Juliet athi le lhandap noi achan ajahdoh a chun salam in athat pai jing tan ahi. Akinepna jouse chu Juliet chunga ana ngap kha ngal ahitah jeh a chun akinepna jouse akichai soh hel tan. Alungthim pumpi koldah kheh in alhe tai. Kinepna bei a chutia aum pet tah a chun ahin geldoh lot khat aum pai e, hichu imadang hilouva chun masanga poison kijohna mun ana het chu ahi. Chuin ama jong akipatdoh von in poison kijohna mun a chun achen, thina louhai bottle khat chu akichoh tai. Chuin Romeo jangpet na chun Verona tolpi jona chun ache tan ahi. Ama chun alungset pen Juliet melmu a chuteng poison chu donlhah a ama chutoh thikhom jing dinga kigo ahitai. Jan khang kim lai a chun houin kom chu aga phatan, chuin akihei phei kit in Capulet te lhan mun chu ajon pai tan ahi. Chutia lhan kot aga hon got lai tah chun, "Stop, evil Montague," tia aw sang tah a hung kisam chu aja pai jen e. Romeo chu akhodah in aven ahile, Count Paris ana hi. Paris chu Juliet lhan a pahcha koi ding le puldou mitlhi longa chu muna chu gache a kisuto kha lhon ahi. Count Paris chun ana gelkhel tan, Romeo hi thil phalou bol a hung ahi tin aw sang tah chun asam in, "Criminal," ati jouva chun Romeo chu mat ding agoi. Chuin Romeo in Paris chu achemjam a aga se jing le, Paris dipsi lai tah chun akiphut den in apetpet na chun athidoh tai. Thaomei achoi chu adenai jin aga ven ahile, Count Paris ahi. Count Paris ahi ahin hetoh phat na chun Romeo in, "Bro," tin along chu lhan sunga chun akailut e. Romeo, Juliet lupna lhan chu alut tai. Amanu chu lhandap noi hijongle, melhoi sel in ana lum e. Thina chang din amel chu akilom pon. Amanu koma chun atupa Tybalt thilong chu ana kijam in, Tybalt aga mu a chun Tybalt toh akinah ni a, aga vahlhuh pet tah chu ageldoh e. Romeo in achenai jin Tybalt jah a chun, "Pu, nei ngaidam in," ati. Abana chun Juliet chu anaiphei in asomai chu sot tah ave. Muthim lhangkhal noi a achangseh a thaomei, thi dehdeh a kide, mol dehdeh toh abang in Romeo in mitlhi pum a chun Juliet mai ho abeng ho chu ajut lelen, chupet tah chun phat chesa ho a ahinkho lhun chu ahin geldoh pai e. Jan chungchol lhavah noi a Juliet koma ana sei, "Ven, Juliet, kasei lunglai a chollhanu bangchan nahung vah tai," ati a. Juliet in jong amel a kipa dimset na, Romeo aga vetna, "Nangma kamu, kamu ni a kipat in lungsetna ajeh ipi ahi, kahin hedoh tai," ati thucheng ho jouse chu film kive bang a chun abanpan a chun alungthim sunga chun ahung kilang e. Chutah chun Juliet in, "Kei jong kahung tai, neina sang in," tin hai bottle a um poison chu adonlha tan ahile, "Vo katei o, aron thi a ahi." Adinna muna kona chun alenglhu volvol jing in, poison hat behseh jeh a chun khatvei akisai le avel a thokit talou ding a chun khomil ma in athalup den tan. Chua kipat a chun Romeo hinkho abei in ana che tai. Chutia Romeo athi jou chomkhat jouva chun Friar Lawrence chun, "Kathuthot hi Romeo kom galhung lou hitante," ajeh chu thuthot chu agalhun a ahile Romeo in, "Keima inungse louva umlou ding ahin, hijeh chun tun keima che inge kating. Capulet lhan muna Juliet gave tange," ajeh chu lou kapeh dungjuia Juliet khah phat chu ahitai, tin ama jong Juliet lupna lhan mun lam jona chun ache tai. Friar agalhung tan, thaomei kide chu aga mu pai e. Chuin alungdong lheh jing e. Lhan sunga chun agalut in ahile, Paris lungdamsa chu amu pai jing e. Abana chun Romeo lunglai a ana kijam jing jong chu amu kit tai. Chutah chun khoilou khop ma chun ati ajan, ati achah lha den jing tai. Hinla alangkhat na Juliet a-o thol a ahung ham chu ahin ja pai kit tai. Juliet chun a-o thol a chun, "Romeo, Romeo," tin ahin kou pai jing tan, ajeh chu Friar in aloupi dungjuia 42 hours jouva hung thoudoh ahitai. Juliet vang ahung khangdoh tan, hijongle Romeo chu alungdamsa bou aga mu tan ahi. Chutia Juliet in Romeo lungdamsa aga mu a chun ahung peng jah jing tan ahile, anaivel a um ho chun ahin ja tauve. Chuphat na chun Friar in Paris le Romeo that na chun eikingoh khante tin ajamang tai. Juliet chun Romeo lungdamsa chu amu tan, akoma poison bottle jong chu aga mu pai tai. Olchan atoi nai jin, "Romeo, Romeo," tin alel sasa a chun lhilong chutchut na chun akap in Romeo beng ho chu ajut lelen, chuteng abeng chu aga chu lele in, aga kiss in, amit a mitlhi chim tuttut na chun alung jing in, thonggo ju lha a maidunga sihtui valha toh abang jing tai. Romeo, Romeo, tin akap chim thei tapon, abing le abeng chu asuton, Romeo, kei din chungto ni alhumin chule kakinepna le kana kigimbolna hoilam ba hitam, Romeo, Romeo, hung thou vo, hung thoudoh tan. Keima jong kahung thoudoh tai, tin akap e. Hinlah Romeo in vang ajah phah peh tapon, tongdon nomlou toh abang tai. Chuphat na chun Romeo konga chemjam chu asatdoh in, Romeo, neina ngah in, kei jong kahung tai, tin chemjam chu adipse laitah chun aphutlut jingin ahile Juliet chu Romeo chungsenan akinei jingin amil del tan ahi. Chutah chun avela mipi ho chu a-osot jing tan, mipi ho chun ahin dellut cheh jing ule, heiha, Juliet chu kho hetalouva chun alungdei pen Romeo chunga akingamin, tongdon thei ahitapoi. Mipi husan chun khopi sung mi namkim asukhang jou tauve. Thuso chu khopi sunga athang jeng jung jing tan. Chupettah chun miho kihoulimna chu Romeo Juliet thu jing bou ahitai. Mipi husan chun lengpa le asemang ho asukhang gamin, Lord Montague le Lord Capulet chule Prince of Verona chuteng mipi tamtah in thilong teni chu ahusang ti chu apaopoh behel a chun, hamlou paolouva chun avetauvin ahi. Chutah a chun Frere chu lengchapa anga dinga chun ahin kailut tauvin ahi. Lengchapan thilsoh terrible tragedy seiyin tin Frere chu thupeh anei tai. Frere in jong Romeo le Juliet kilungset dan thusim chu abula pat a chun ajona chan chu aseitan ahile, lengchapan abonchan angailhan. Lungset umtah thusim ahijeh a chun alungthim atongkhan, alhi akithih liu jing tai. Chutah a chun anoidou asemang teni chu nasatah a chun a-oimo lhon tan. Hiche lungset umtah thilsoh hi nangni a kon ahi atipeh lhon tai. Chua chun akimelma teni Montague le Capulet chu akijon nai lhon in, achate ni lungdamsa chunga chun chamna thu asei lhon tan ahi. Hijongle achate ni thi jou nungsang vang chu ahitan. Tehse hon, sil thi nunga sil thokai kiti te abang bep lhon tan ahi. Montague in Capulet jah a chun keiman Juliet het jing nan sana a alim kasem ding ahi atile, Capulet in jong keiman Romeo het jingna dinga sana le dangka kihal a Romeo lim kasem ding ahi ati. Hiche ni jouva kipat a chun Verona khopi sunga Romeo le Juliet thu akisei ging kit tapoi. Romeo in Juliet athipi jing chu alungset jeh ahi. Juliet in Romeo taiya chemjam asadoh a ama le ama akisutlih jing chu alungset le angailut jeh ahi. William Shakespeare in ajih Romeo le Juliet kahin ledohna a lekhel, sutkhel le alhinglel aum le kingaidam mai tau hite. Thusim akichai tai. Thusim hi ingainom uleh lungset tah in like, share, subscribe eina bolcheh peh kit diuvin kahin temsuh kei kit uve. Aban ana ngah jing u hite.